Okei, ole. Jah, kõige pärast. Tere. Tõesti. Ette astumine. Risto Prookini. Kas te teete kohtu sõita? Aitäh, et peaks olema. Ise laud olen ja. Tervist. Ma tulen hetke pärast kohe niimoodi. Kuidas on kasulik olla? Ma küll vist testava. Ma ütlen, et viimasel mured, siis reaktsioonile tooma edasi andma. Minu siin need mure viimasel all nende ametiühingu ja panga suhtes. Tegelikult on need kestnud pea 3 aastat. Ja siis ma mõtlesin, et ma räägin ära suga enne kui toimuma sõnatada. Nii on lihtsalt. Et enne kui me võtma järgmiseid samme ette. Mina olen siis see, kes aitab pangatöötajatele organiseeruda ja siis kes põhimõtteliselt vastutab selle kampaania eest. Põhimõtteliselt kõiges, mis on juhtunud ja mis moodi on juhtunud, saab süüdistada mitte. Aitasin natukene ka Hannes Veskimäed, kelle kontakteerimisest tegi joodikuks ja mõneks igatahes. Ja minu ülesanne on siis aita töötajatel võita. Miks me niimoodi käitunud oleme, tuleb sellest, et mõlemad korrad on proovitud rahulikult teha. Aga pank ei ole absoluutselt reageerinud Hannesega ega ka autousadusikutega. Üle pool aastat kestis see rahuliku periood, kus kehtinud läbirääkimised, kus taristud välja siis eriti sellest veebruaris, kus Gert kinnitas, et tegelikult ei olegi neil valimid läbirääkimisi pidada. Mina on see, kes töötab kohtutöötajatega, aitab usadusikud. Viimane kiri näiteks, ma saan aru, et see väga ei meeldinud. Et see on enamus on nagu minu kirjutatud, kirjutatud palju suurem. Mis kirjast me räägime? Viimasest töötajate infokirjast. Enamus on minu soovitus täiega tehtud. Ja siis mõtlesin, ma tulen ja räägin naust näkku küsida, mis siuke vastumeisus. Ma räägin sellest mingi kirjast, millele ma eile hommikul reageerisin. Jah. Mulle tundus, minu jaoks personaalselt tundus see natuke otsitud vabasena, sest seal on minu arust see kiri väga pehme, võrreldes sellega, mida ma kuulnud olen, mis on viimastel nendel kokkusaamastel räägitud, et võib-olla ma saan lihtsalt millestki vaadata. Ma mõtlen praegu, kas ma tõusen püsti lähen lihtsalt minema niimoodi, et miks ma pean oma aega üldse sinu või teiega nagu selle peale kuulutama. Ma arvan, et kuulates seda sissejuhatust niimoodi, et ma ei ole parim selles mõttes rääkima, ma ei ole koolitatud mingisugune... Ei, aga kuskil lähevad nagu inimlikud nagu suhtlemise piirid. Ja kui meil on mingi ühisosa rääkida, siis ma ei tule kõigepealt uksest sisse, ma kõigepealt ei solva ja ma ei ole nagu alatu või ma ei käitu kuidagi sellest, et see lihtsalt rikub selle läbirääkimise keskkonna ära. Ma olen pannud sinna sisse nagu üksjagu tunde, ma olen proovinud selles suhtes suhtuda eelarvamust vabalt, mitte kuhugi ennast kinni mõtlemata, niimoodi, et mul ei ole siin nagu mitte mingisugust, see ei ole minu lahing niimoodi. Mul oli oma elu selles suhtes, millega ma olin väga hõivatud, ma olin väga rahul, kui tuldi minu järgi 2 organisatsiooni, see ei olnud mitte Nordea ainult üksi, see ei olnud ka Nordea Eesti. Selleks on see, et nende äri ei ole läinud nii, nagu nad oleks tahtnud seda, nad otsivad plaani B, ja nad tahavad seda mehitada, kuulasin ära, alguses ei uskunud seda, ütlesin, et te olete teinud minu hinnangul mitte kõige paremat tööd. Ja kui me üldse tahame sellest teemast edasi rääkida, et siis tahan näha neid inimesi, kes on selle tehingu peaarhitektid. Sain siis kokku mõlema maja peahoones, põhimõtteliselt sisuliselt mõlema nagu pangandusgruppi nagu number 2 inimestele, kes ütlesid, et neil on tõsi taga ja teeme seda niimoodi, teeme seda just nimelt nii ja nendest nagu ametiühingute teemadest või muudest asjadest, et ei olnud seal loomulikult nagu mitte mingit juttugi. Ma saan väga hästi aru selles suhtes, et mõlemad organisatsioonid tunnevad ennast
häirituna mingil kujul, võib-olla palju on öelda, et kas nagu petetuna või midagi. See on täiesti arusaadav, et keegi tõuse püsti ja selle nagu mõtte peale ei aplodeeri. Aga lihtsalt on see, et alternatiive ei ole niimoodi. Kui me vaatame nagu seda, et DNB on siis viimase 9 aasta kogu tulemus on nagu negatiivne. Seda ei saa lihtsalt niimoodi nagu samamoodi edasi jätkata. Seesama nagu siia nagu suures mahus raha siia laenamine, siia edasi laenamine, maailm on muutunud, vahepeal kapitaliindeks 2 korda ülesse, see niisugune ärimudel lihtsalt enam ei toimi. Ma tulen siia sisse, vaatan selles suhtes, et hüva, et peaks olema nagu ühine nagu mure või probleem, et kas hakkame tööle niimoodi. Aga mille ma saan, mida ma nagu näen, on nagu selles suhtes on uue meeskonna halvustamine, minu halvustamine, solvamine, naeru vääristamine, enne kui me pole isegi ühtegi päeva saanud veel tööd teha. Me töötame siin praegu nagu projektiorganisatsioonis ja Luminor pole nagu veel sündinudki niimoodi. See ei ole baas, mille pealt nagu ausalt öelda mitte midagi läbi rääkida niimoodi. Ma ei arva, et selles ma teaksin väga täpselt, kuidas elu peaks käima või kuidas õiged asjad on. Aga 10 000 inimesega organisatsiooni on saanud päris palju rahuldavat vähemalt nagu tagasisidet juhtimisoskuste kohta. Ma vean riigi äriühingute nõukogude määramise vabastama oma ajast, vean selle mehitamise ülesannet, kus me oleme 3-4 kuuga oleme 122 nõukogu liiget määranud nii edasi. Ja nüüd tuled sina või tuled nagu mõned nagu sinu käsilased selles suhtes ja põhimõtteliselt olete valmis selle asja nagu põrmustama. Miks ma pean seda tegema? Mul ei ole niimoodi, ma arvan, me võiksime selle koosoleku tegema vähe lühikesed, mul ei ole sugu mitte mingit ühist asja rääkida. See on täiesti nagu teisest maailmas, mul ei ole mitte mingisugust, ma ei ole tahtnud mitte kellegelt midagi ära võtta, mitte kellegelt pole tahetud mitte midagi ära võtta niimoodi. Ma räägin asjast ma arvan. Ühesõnaga, ma pean minema natuke tagasi minevikuks. See ei ole päris natuke. Mina ei taha minna, mind ei huvita see. See, kui mina olin väike, kui isa mind peksis, ei anna mulle õigustust, olen mölakas nagu ülejäänud maailma vastu kogu oma elu lõpuni. Jah, aga see jätab kindlasti mingisuguse traumad. Et sa pead sellest üle saama. Aga ülejäänud maailma ei pea minu trauma käest, ei pea maailma. Aga me räägime praegu sellest pangast, kuidas hakkad juhid võtmist, üks pool. Ma ei juhi seda nii, et seda panka pole isegi sündinud täna. Okei. No see selleks. Kui ma tuletan sulle. Kui oleks Petri Nikilat, siis ei oleks seda sellist asja üldse tekkinudki. Mind ei huvita see, mis oleks või mis ei oleks. Me oleme täna siin. Ma selgitasin sulle seda mandaati, tähendab seda ootust on see, et mis on minu siia tulemisega seotud ja mis on uue meeskonna siia tulemisega seotud. Ma olen töötanud 6 kuud, 60 tundi nädalas. Ilma nagu vabade päevade puhkusteta, ilma kõigeta. Ja siin on nagu sinu juhtimisel või sinu kaasjuhtimisel on seltskond inimesi, kes lihtsalt ise tahab iseendale nagu halba teha. Selle ajal, kui nagu Swedis ja SEBs istuvad inimesed võtavad koos ja toimetavad meeskonnal on see, et mida me saame teha, et kuidas kliente paremini teenindada, missugune meie järgmine toode, missugune meie järgmine kanal, siis me kakleme siin mingisuguste väljamõeldud nagu teemad üle. On välja loodud nagu hüpotees, et keegi tahab võtta siis soodustusi ära. Mitte ühelgi inimesed selles suhtes soodustusi saab muuta. Aga me oleme palgainflatoorses keskkonnas ja mitte kellegilt ei võeta mitte midagi ära. Mitte kunagi pole keegi kordagi öelnud, ei läbi minu suu ega läbi uue juhtkonna suu, et me võtaksime kellegi käest midagi ära. See oleks rumalus. Me ei tulnud ju siia selleks, et kõigepealt inimesi halvustada, neid alandada või neid nagu kiusata ja siis soovida seda, et selle sama meeskonnaga me suudame saada nagu siin kuidagi võitjaks meeskonnaks. Aga kui te nagu niisuguse hüpoteesi lihtsalt loote niimoodi ja selle peale nagu asja ehitate, mitte millestki niimoodi, sama hästi mitte see, et tehke järgmine nagu petitsioon selle kohta, et Erki Raasuke lööb inimesi liftis. See on sama kategooria niimoodi ja selles suhtes ja pange mind olukorda selles suhtes ennast nagu siis kaitsma on ju niimoodi ja teha 3-poolne kokkuleppe selle kohta, et meie ikkagi tegelikult ei löö neid inimesi, kui te lihtsalt mõtlete asju välja. Mida rohkem sa räägid, seda rohkem tundub, ma pean rääkima sellest minust. Seal on oma põhjused, miks see niimoodi on tulnud. See umbusaldus juht vastu on tulnud ka ja see hakkas Petri Nikkelist. Ma tohin, ma räägin natukene, anna mulle 2 minutit selle. Petri Nikkel tuli siia, tuli pannud kokku, kuidas see nimetakse, seda mõeldaks saneerimine, mis iganes see on, tuli kokku panema, et juba alustada sellest müügitehinguks. Enne kui seda läheme, mis sinu roll on, mis su seotus nagu Nordeaga üldse on? Mina olen EFL-i organisaator.
Sa oled seal palgaline töötaja? Ma olen palgaline töötaja. Ja siis Peeter Nikkel väga konkreetne jutt kasutas seda soomekeelt väga populaarset veedaga sõna väga hästi. Karjus on röökis töötajate peal avalikult. Inimesed, kes tulid haiguslehed peaaegu olid surnud vähki vahepeal, sääsed tulid tagasi, lihtsalt röökis nende peale. Ma hakkas sulle väga demonstreerima seda ja mõtlesin võib-olla korra. Ja kui kõik inimesed nägid seda, siis hakkas vaikselt pihta, tuleb see siuke vimm ja umbusaldamatus nagu võib-olla juhtide vastu. Mina nagu näen, et ainult võimalus seda lahendada ei ole mitte nii nagu võib-olla tarindada, et me teeme otsuse ja siis töötajad peavad seda rahulama. See peaks tulema niimoodi. Ma projekteeri seda minule, ma ei ole kunagi niimoodi käitunud. Mul tundub, sest sa ütled ka, et keegi ei ole vaata midagi ära võtnud ja ei saagi ära võtta. Ei saagi. Aga keegi pole isegi plaanid mitte midagi ära võtta. Just täpselt, aga normaalne suhtumine on see, et siis lepitakse kokku need ka töötajatega. Mida lepid kokku? Seda, et sa kedagi liftis ei löö. Miks ma pean leppima kokku? Kui mul on isegi kavatsust midagi ära võtta, miks ma peaksin selles midagi kokku leppima? Aga see ei ole ainuke mis mured oli. Töötajatel omad mured, omad kõhklused ja nii edasi. See ei ole see, et sa lööd kedagi, sa kirjutad alla, et sa lubad, et sa ei löö kedagi, et sa kirjutad alla, ühesõnaga sa räägid nagu suhtlemine, suhtlemine töötajatega, sa lepid lõpuks kokku, et lähme koos edasi. Jaa, aga suhtlemine ei käi. Mida sa oled praegu teinud sellega? Ma saatsin kogu selle sama asja, mis siis sina kirjutasid. Ma saatsin kogu sellele uuele juhtkonnale eile välja, et see stiili näitas, et need on need inimesed. See on see stiil, see on see keel, mismoodi me suhtleme. Mis arvamus tagasisidet ma sain. Nendest hästi neutraalsetelt inimestelt, kes on Eesti nagu tippjuhid, kes ütlevad, et kuule, kellega või millega meil on siin tegemist. Stiil, suhtlemise stiil, kui sa tahad kuhugi nagu jõuda, ei ole see, et sa lähed maskides nagu Stockholmi tänavale röökima. Aga see oli paratamatus. Ei, see ei ole see on standard. Iga kord, kui pank midagi natukenegi on reageerinud, on see tulnud nagu tänu sellele, et kuskil midagi toimub. Ei ole normaalset suhtlemist. Mina peaksin vastupidi. Mõtlen, selles suhtes on see, et te olite nii palju, kui mina tean seda ja nüüd ma räägin sellest tagantjärgi vaatest, ma ei ole olnud sellest osaline niimoodi. Ma arvan, et see asi oli väga heas progressis. Täpselt selle hetkeni tehti see aktsioon seal ja peale seda otsustati, et need ei ole need inimesed, kellega me saame läbi rääkida, sest niimoodi räägite läbi. Kui sina arvad ise, kui sina oled siin nagu nõuandja, see, et aastal 2017 siin selles maailmanurgas käib läbirääkimine omavahel käib niimoodi, et sa ukse lahti, viskad granaadi sisse, paned ukse kinni, ootad paugu ära ja siis lähed uuesti sisse. Siis ei tööta niimoodi. Niisuguste inimestega see ei tööta, ma arvan väga paljud inimestega see ei tööta. Me elame vabad inimesed, elame vabad maal niimoodi ja me saame valida, kellega me suhtleme. Niisuguse nagu suhtlemisstiiliga ei suhtle. Ja kui selles suhtes, kui selline suhtlemisstiil on siin organisatsioonis, siis tõusen mina, tõusen teised püsti, maailm on suure lai, me läheme olema kuskil mujal, kus me peame niisuguse suhtlemisviidiga käituma. Ma ei arva, et see on normaalne. Ja kui sa oled aru, siis see ei ole ka üldse tavaline. See ongi nagu täiesti ekstreemne situatsioon. Ja täpselt samas kohas on töötajad tundsid ennast. Rohkem kui mingisuguseid lahendusi polnud. Ma annan, sa oled halba nõunile andnud niimoodi. See on lihtsalt mu praegu üle jala antud selles suhtes, aga selles suhtes on see, et mitu korda on nagu lihtsalt nagu selle pillam nagu lõhki puhutud. See on nagu kohutavalt ebakonstruktiivne. Aga teistpidi täpselt samamoodi. Kui läbirääkimus tulid näiteks, oli läbirääkimus üks keertel, see võib-olla inimes, et neil polnud läbirääkimiseks mingit õigust, see oli kõik mängid. Ja mis arvad, mis tunne töötajatel, kui nad saavad arvata, nendega mängiti? Ja see mäng kestis kui kaua eelmise aasta juunist, mille see lõpetati novembris, oktoobris. Lihtsalt see on nagu kuidagi juba naljakat väljadud. Töötajatel neil on nagu näkku sülitatud või? Mismoodi on näkku sülitatud? Defineeri, millega on näkku sülitatud? Mida on kuskil? On mängitud läbirääkimisega. Läbirääkimisi millega? Kollektiivlepinguga, mis iganes tingimust ei ole. Mis tähendab, mis iganes ei ole midagi? Mis on nagu milleks on seda? Kollektiivlepingu punktid peal see. Kui võid vaadata seda kollektiivlepingu üle ja sul kellelegi üldse olemas. Miks keegi peab pidama nagu läbirääkimisi mingisugused hüpoteetilised töötingimused on olemas ju niimoodi, kedagi kuskil ei kiusata, selles me oleme vabal turul niimoodi, et inimesed töötavad konditsioneeritud ruumides, et aga kui sa Junade otsis midagi rahuline, mis alguspunkt oli Peeter Nikkele. Ja siis olekski pidanud pöörduma tema vastu. See oli tema vastu, tema saadeti minema. Ta päästis ainult Nordeas tööd tänu sellele ja see kogu see jama avalik, et kaks asja tänu sellele, temal olid nagu
soomlast, kes tõmbastest välja, ta sai tööd seal. Ta oleks olnud muidu täiesti jama, teistpidi maksti Annesele mingisugune hüvitusele ja ta jätkanud seda asja. See kõik, mis siin toimus, ei saanud avalikuks. Jah, aga mis on minu roll sellega ja mis on tavatöötaja roll sellega? Tavatöötaja nägi kõigepealt, kuidas Petrinikul käitus on, siis mis tehti Annesega on. Okei, tegi tohutu kampaania. Mis tehti Annesega, mis see läheb nagu tavatöötajale nagu korda, mis on ühe töötaja, tema nagu isiklik suhe nagu oma juhiga. Sa pead aru, see ei ole oma juhiga. Ta valiti, palju need valijaid oli, vahepeal alguses oli. Siis oli, Annes ära läks, siis oli siin 100 ametiühingu liigetega. Et 100 ametiühingu liigetega väga kursis, mis toimub, nad kõik tundsid Annet ilmselt personaalselt, eks ju. Siis oleks nad politseisse avalduse kirjutama. Ei, see läheb politseisse, see läheb töövaidluskomisjoni, see läheb kohtusse. Ei, ma räägin Annese asemel, ma räägin selles suhtes, kui keegi arvab selles suhtes, et käituti ebainimlikult või ma ei tea, õigusaktidele vastukäivalt või midagi, siis tuleb politseisse avaldus kirjutada. Ei ole politseisse avaldus. Politsei ei saa midagi teha, seal kohe reageerida mingite inimõiguste rikkumiste peale suurde tuvastada töövaidluskomisjoni kohus. Ja siis on lahendus on nagu niisugune sissisõda või niimoodi. See, mis te praegu teete, on see, et te tõmbate selle organisatsiooni, tõmbate lihtsalt nagu kinni. Aga otsime siis mingi lahenduse. Ma otsisin, aga sinu lahendus on selles, kus ma otsisin, ma olen pannud sinna tunde juhatuses, kus pole mitte kunagi käidud, tõin nagu sinna nagu 14 inimese ette, et see ei ole mingisugune luulu ainult, et luust ja lihast inimesed nagu normaalsed inimesed. Ja selle peale reaktsioon on see, et sa ütled, et see asi, mis on toimunud, on följeton või teie ütlete. Ja selles suhtes te võrdlete mind Urmas Sommelari. Ausalt, mul ei ole sulle mitte millestki mitte midagi rääkida. Selles suhtes see ei ole see tase, millest me saame nagu rääkida. Kui sina näed, et ongi kõik, et ole mõtet sellega tegeleda ja... Mina näen seda, et sinu ja nende kahe ülejäänud inimesega, kes on niimoodi kui käituvad, mina läbi rääkimise pean. Ma olen vaba inimene, ma valin, kellega ma saan seda rääkida. Mitte keegi ei saa mind sellest söndida, ei saa ka teie mind sellesse söndida. Seadus tegelikult kohustab seda. Üks niisugune seadus ei kohustab mind mitte millekski. Siis on okei, kes on näinud teema aine. Siis on see usaldusisikute diskrimineerimise teema, millega me peame minema kohtusse ja... Kas käia? Kindel. Muidugi. Kui on vaja kohtusse minna, mingi kohtusse. Meil ei ole vaja minna nagu. Meil on vaja lahendus ja meil oleks vaja... Ja, aga te ei ole võimelised läbirääkimisi pidama. Selles suhtes ja niisuguse viisid ja nii. Et see, kuidas te diskrediteerisite praegu mind enne, kui ma ühtegi päeva saanud nagu töötada. Milline osas? Selle sama kirjaga. Selles suhtes on see... Nüüd ma saan aru. See ei ole ajaleht. Selles suhtes, kui ma tahan rääkida inimestega, siis ma kirjutan inimestele. Ma olen igapäevaselt, olen siin majas, ma olen korruste peal, ma räägin inimestega. Keegi teie ei pea võtma endale seda rolli, et te interpreteerite mind ja siis projekteerite mind kellegi teistsugusena, kui ma tegelikult olen. See on alatu. See on see asi, mille peale peaks tegelikult kirjutama avalduse kuhugi. Et siis see, mis usaldusikud on rääkinud on ja mis teil on seal kohtumistel olnud, need ametiühingu võrdlemist terroristidega ja edasi, seda pole olnud. Ametiühingu võrdlemine terroristidega. Alati on tähtis on sellise kontekst. Kas mina olen öelnud niimoodi, et ametiühingu liikujad on terroristid? Ei ole mitte kunagi öelnud. Seal oli terve hulk oli teemasid, selles suhtes on, kuidas räägib Tiina Kukk sellest, et kuidas ta on uhke selle üle, kuidas ta on saanud inimesi vähendada, selles suhtes vähem tiimi, väiksemad tiimid, sellepärast, et see ongi majandus niimoodi toimib, et see on efektiivne toimimine. See oli jumalast mõistlik normaalne diskussioon, mis meil oli. Tiina Kukk ongi väga hinnatud juht siin inimeste seas. Tiina Kukk ongi väga, ma olen arvanud väga juht. Inimene, kes paneb niisuguse teksti kokku niimoodi, et... Ta suruti nurka. Nemad alustasid on. Ma jään eri arvamus. Ma olin seal juures ja siis oligi nii, läbirääkimus toimus kõik, et miks see viisaks. Kõik oletasid, et see kõik lähebki nagu ilusti kenasti. Nad arvasid tõesti, et Annes on ekstreemne ja edasi. Läheme rahulikult edasi. Ja läksidki, kõik läks rahulikult, see nii lihtsalt tõmmati vett peale. Nendel on täpselt samasugune tunne. Proovime, me peaks leidma nagu lähi tulevikus mingi tohutu mingi kompromissi. Kui see ei taha, siis... Sina ei taha, teie ei taha. Sellepärast, et te kõigepealt sülitate näkku, siis ütleme, hakkame kompromissi otsima niimoodi. Ma ei ole andnud teile mitte ühtegi põhjendust. Ma ei teadnud, et see asi nii tõsine. Aga siis õpi suhtlema. Enne kui sa hakkad nagu tinti kulutama paberi peale, õpi selles suhtes, mine kuskilt võta nagu koolitust sellest, et kuidas kaks intelligentset inimest omavahel suhtlevad. Ilma seda, et üksteist solvamata, häbistamata.
omavahelised nagu sinna investeeritud tunde följetoniks pidamata niimoodi. Mind võrdlemata Soelariga, kes ütles nagu rämeda roppuse, ütles nagu ministri kohta niimoodi. Kust sa võtad endale nagu niisuguse õiguse? Kes ma olen sulle? Ma arvan, et asi on emotsioonides. Okei, siis oleks. Ühes on peal sulle edasi andma, selle oma läheb Nordea DNB juhatusele ka. See on ühisdeklaratsioon Kesk-Euroopa ametlikult. Vaatame edasi. Ja siis... Miks sa selle mulle annad? No, sa oled kõige kõrgem Nordea inimene minu jaoks. Ma ei ole Nordea inimene, ma ei tööta Nordeas. No okei, Lumiga, aga vahet minu jaoks oled sa kõige kõrgem Nordea praegust. Ma lasen selle kirja panna ilusti inglise keelde ja hea meelega jagan nagu selles suhtes, mis sa oled sinna kirja pannud niimoodi. Jagan hea meelega nagu kõikide nende adressaatidega selles suhtes, et lihtsalt stiili näided seda, kuidas te suhtlete. Näeb pole mäged seda, ma kontrollin need. Samamoodi on see, mis te olete selle otsest valet olete avaldanud, pannud mind see Eesti meremeeste ametiühing oma toetuskirjas viitab sellele, nagu ma oleksin värvanud kellegi mingi, kuidas ta ütles, union busting selle lawyeri. Ma ei ole elu sees, ma seda inimest ei tunne, ma ei ole elu sees mitte kunagi kohanud mitte midagi. Kui ma selles suhtes võiksin ühendustele meremeeste ametiühingul, siis öeldi seda, et see informatsioon tuli teilt. Tema ütles, Jürgen ütles seda, et see tuli teilt. Minu nõudis töötajad, et ma ütlen uuesti, et meil on selline arvamus, et teie olete kõige suurem juht. Okei, see Luminor juht, aga meie alustate ka Nordea DNB panga kõige suurem juht. Ja kui Nordea pankas selle Edi Raipe, siis teie nimedulist sisse. Aga ma saan aru, see tekitab sellist... See on otsene vale, see on faktiline vale. No see ei olegi, juht vastutab organisatsiooni eest nagu nii. Ma ei vastuta selles suhtes, et praegu on jumala hästi nagu inimesed tehke endale see asi selgeks. Nii kaua, kuni see kaks organisatsiooni ühinenud on niimoodi, siis nagu strictly need kaks organisatsiooni on omavahel konkureerivad kuni lõpuni välja. Ja selles suhtes, et kui nad ei konkureeriks omavahel, siis meil ootaksid väga kõrged trahvid. See tähendab seda, et mul on äärmiselt limiteeritud ligipääs mõlema organisatsiooni, mul ei ole mitte mingit ligipääsu nagu kliendi informatsioonile. Ma ei tohi nagu igapäevases nende toimetamises, ma ei tohi mitte kuidagi nagu mitte midagi mõjutada, sellepärast, et see mõju oleks üle kahe organisatsiooni. Ainukene asi, mida ma teen, mitte ainukene asi, on see, et ma planeerin ja valmistan ette ühinemist, kui ühinemise hetk toimub. Ja nii kaua on nagu mõlemad Atle Gnai DNB poole pealt ja Inga Skiisaker vastutavad 100% nende organisatsioonide toimimise eest. Enne kui te lähete lahingusse, tehke endale lihtsalt nagu detailid selgeks. Kes siis peaks olema see inimene, kes nagu vastutab? Eesti üksuse juht Gerd Müller, Balti üksuse juht Inga Skiisaker, kogu private siis segmendi või kuidas nad seda nimetavad, household banking eest Tobi Manner Nordeast ja tema peal siis Kasper Koskur. Need on nagu need juhid selles suhtes, kes lähevad juhtimisse siis redelit mööda. DNB ei ole kogu selle asjaga nagu mitte mingisugust nagu business. Nad on konkureerivad. Kui me ühineme 1. oktoobril kuni selle päevani, kuni 30. septembrini on nad nagu valusalt konkureerivad teine nagu organisatsioon. See ongi, vaata, see on üks suur probleem, miks nagu tegelikult vaadatakse, miks mõlema nagu ettevõtte nagu tippjuhid vaatavad ka küsida, et kuulge, siin on mingid metsalised või. Et kas nad on nagu, kas pea sees on nagu midagi viga, et kas nad kõige elementaarsemaid asju ole endale selgeks teinud. Et see, missugune struktuur on, mis on DNB, DNB ei ole mitte mingisugust rolli niimoodi. Ja kui ühinemine toimub ära, siis DNB 49,999% on sellest omanik ja sellega võtab loomulikult omaniku vastutuse. Aga see, mis siin praegu toimub nagu Nordea sees on ju niimoodi, selles Nordea, mitte ainuüksi, et neil ei ole mingisugust seost, neil ei tohi olla seda mingit seost. Nad peavad strikti hoidma ennast igate vidi eemal niimoodi, et nad ei ole mitte kuidagi nagu selle informatsiooniga kokkupuudet ja oma, sest vastasel juhul on konkurentsireeglid rikutud. Ja, kui me võtame siin inimõigusi ja nii edasi, siis vastutavad kõige kõrgemad juhid ka. Ehk siis praegust, kui on see ühinemine... Ma lugesin neid juhid ära, sellepärast, et mina olen planeeritav juht. Aga DNB oma täpselt samamoodi, kui see liitumine toimub, kui nad planeerivad enne, siis nad peavad ka teada, mis siin toimub. Ma küsin siis niimoodi, kas see
executive board teab, mis siin toimub? Eks ta on mingi juhised andnud ka seoses ametiühingu näiteks? Ma ei ole Nordea executive boardiga rääkinud. Mina räägin Luminori nõukoguga, kus on siis Berner Knass, kes on DNB endine siis finantsjuht, küll nüüd organisatsioonist lahkunud, aga nende poolne nõukogus 3 liiget, Nils Melganis ja Tobi Manner niimoodi. Ja seal me oleme rääkinud ametiühingu teemadest. Okay. See, kus midagi kumbki organisatsioon enda seismised teeb, sellest ma ei tea mitte midagi, sest ma ei tööta nende jaoks. Mina töötan Luminor AB, mis on Rootsi firma, holding firma, mis on 50% omatud kummagi nagu selle finantsgrupi poolt. Ja see, mida nad oma gruppide sees teevad, et sellest ei ole mul mingisugust teavet, sest ma ei osale selles töös, ma ei ole sellega seotud. See viis, kuidas selle, kui me vaatame seda, et on see, ja kui on probleemi Petteri Nikilaga midagi, siis tuleb avaldus kirjutada või siis tuleb selle probleemiga tegeleda, mitte seda nagu nuhelda praegu tegelikult heas usus siia tulevad inimesed, kes panevad kogu oma professionaalse karjääri, panevad panti selleks, et anda sellele organisatsioonile siin töötavatele inimestele šanss. Aga selleks, et kas meil on nagu küsimus on see, et kas me tahame keegi nendele inimestele, ei ole. Need on kõige kõrgem vara üldse, mis meil on niimoodi, kellega koos tööd teha ja kellega minna ja proovida konkureerida väga tugevate teiste konkurentidega. Ma ei saa aru, kus kohast nagu, üldse kogu see kontseptsioon tuleb. See on õpitud. Õpitud. Eelmuste kogemustega. Ega ole järgi kogemusest jääb mingisugune asi. Sa räägid küll, et sa ei saa maailma peale vedada seda, kui isa noorena peksis on. Aga ma räägin, et kui sa veskas inimene arukas nii edasi kui sinu juht, kõige kõrgemõtlusest Nordeast oled Eestis. Lihtsalt röögiks kasutab... Aga see ei tähenda, et kõik juhid... Loomulikult, sa koged seda ära, samamoodi sa õpid, sa õpid vees usatama ka kogemusega. Kukud, sa laskad püsti öelda ennast, et polos kogemus. Samamoodi ongi see, et õrn umbusaldus on lihtsalt. On tekkinud usaldus selle ametiühingu vastu. Sellest on aru niimoodi. Aga selles suhtes on see, et aga nüüd seda umbusaldust tulla ja projekteerida edasi minu ja teiste meie peale, see on destruktiivne. Sellepärast, et on see, et aga meil ei ole mitte midagi teiega otsida. Andke meile lihtsalt šanss. Saame šanssi anda ainult sel juhul, kui on mingisugust garantiid. Garantiid, mis asi garantiid, ma kedagi, missugune garantiid? No näiteks, et Tiina Kukk ei lasta lahti, rohkem usaldusisikud ei distsiplineerida. Usaldusisiku ei ole ju ise, ta ei ole palgatud usaldusisikud midagi. Saad inimesed valisid need 3 inimest usaldusisikuteks. Me oleme ühinemisprotsessis on kõik inimesed kaotavad hetkeks töö ja mitte kõik inimesed, kõik tegelikult liiguvad sellesse ühtsesse organisatsiooni niimoodi. Ja nüüd, aga kõik meeskonnad mehitatakse. Alguses jääb ilmselt üle väga vähe inimesi, sellepärast, et meil on 2 paralleelset süsteemi, kui me sinna ühinemiseni üldse jõuame niimoodi. Aga kui me sinna jõuame niimoodi, aga ajapikku loomulikult on see, et meil on vähem inimesi tööl ja meil on vähem tööd pakkuda, kui seda oli kunagi varem. Aga see ei käi niimoodi, see käib iga juht alati, ükski juht ei saa nagu komplekteerida oma meeskonda või ei saa juhtida seda meeskonda, kui see tema meeskond nagu, ma ei tea, hääletatakse kuskilt altpoolt või üles. Küsimus on selles suhtes, on ta nimi Tiina Kukk või on keegi teine niimoodi, seal on olemas, tekib konkreetne juht, kes peab valima. Need on mul nagu 10 inimest niimoodi, mul on puute vaja niimoodi, kelle ma valin niimoodi. See, kas Tiina Kukk valitakse sinna sisse või mitte, sõltub sellest, mis ja kes on Tiina Kukk niimoodi ja see otsustab selle juht niimoodi. Paraku on see, et on seadused, on usaldusisik ja seadus kaitseb usaldusisikud. Ja selle põhjusega, et kui töötajad valivad esindaja, siis ei saa lihtsalt nende nurka visata. Aga see, ma ei räägi lihtsalt nurka viskamisest, ma räägin seda, et meil on ühinemise protsess ja osad inimesed jäävad selles ühinemise protsessis üle. Ma ei ütle mitte midagi konkreetse inimese kohta praegu. Aga kui keegi levitab, Tiina Kukk oli sellel kohtumisel 1-2 inimesest, tema kohtumise tagajärjel on saadetud kogu nagu Nordea Eesti organisatsioonile käesolev kiri, järelikult tema on selle autori niimoodi.
see ei muutu nagu mitte olematuks. Ta võttis otsuseks seal mind sisse tulevat juhti siis arandada, naeruvääristada sisse pandud tundi ja seda tehtud tööd niimoodi. Sellel ei ole tegemist mitte midagi tema usaldusisiku positsiooniga, sellel on tegemist tema väärtushinnangutega, kuidas tema otsustab kommunikeerida. Ma lihtsalt toon ühe nagu praegu näite ja mitte midagi ei muuda seda mitte midagi. Ja seesama inimene, kes hakkab teda valima või mitte valima oma meeskonda, vaatab kui muu hulgas, vaatab seda niimoodi, et okei, et see on selline inimese nagu käekiri, tema suhtlemine, tema kommunikatsiooniviis on selline, kus ma tahan teda siia meeskonda võtta niimoodi. Sa võib-olla sa hakkad nagu aru saama niimoodi, kuni eilse hommikuni, kui ma pole seda näinud, meil oli nagu super head väljavaated selleks, et kuhugi konstruktiivselt edasi jõuda. Sellepärast me käisime seal koos juhatuses, sellepärast on see, et me teeme praegu kalkulatsioone, et mida ja kui palju me oleksime saanud kas või pool sammugi tulla vastu just nimelt nagu nende mitte hüvitiste, vaid isegi lahkumiskompensatsiooni osas niimoodi. Valmis ka selles suhtes kõik inimesed niimoodi, mina isiklikult valmis selleks, kõik inimesed, kellel oli see kuues nagu nädal niimoodi, kes tahavad ja kes ei taha sellest võtta rahalist kompensatsiooni, jumala eest kirjutame selle lepingusse sisse, sest see on teie oma, see on teie õigus niimoodi teema. See oli kuni selle eilse hommikul. Ma ütlesin alguses, mulle tundus, et see oli, ma nüüd natuke rohkem aru sellest põhjusest, aga tundus on kuidagi otsitud põhjus nagu. Et mulle jättis sellise mulje, et see on planeeritud ja oodatud, sest väga pikk aga sa kohe paned jälle mind sellega nagu positsiooni, nagu ma mängiksin siin, ei mängi, mul ei ole selleks kurat aega, mul ei ole lihtsalt selleks aega, mul on 1000 muud asja teha, kui sinuga istuda praegu ja jauratasin nagu nende asjade üle. See on nagu prioriteetides on nagu kolmekohalise nagu numbriga on see, et mul on nagu nii palju olulisem neid asju teha. See on täiesti vale koht, kus kohas võtta lahingut niimoodi. Ma olen nagu nii motiveeritud, et leidma seda lahingust, aga mingi piirini. Sellel hetkel, kuni te lähete, lihtsalt mind alandate. Ja mitte nagu mind, vaid kogu sisse tulevad nagu juhtkonda niimoodi. Ja see oli teil vaba valik niimoodi. Ja iga inimene peab ise oma valikut nagu elama. Okay. Mul on paberi käes, mul on huvitav. Lõpetame praegu selle koosoleku ära, sest mul ei ole mitte midagi nagu tark öelda. Kui teil tekib mingisugune uus tark asi, või te tahate saata mingi uue kirja või selgitada selles suhtes, mida te olete teinud nagu, ja mida te olete valesti teinud, niimoodi siis võime uuesti rääkida. Aga ma juhtan sellest, kus ma olen nagu stress on ju niimoodi, see on teie valikud, mõelge see asi rahulikult läbi. Kui te tahate tagasi siia laua äärde tulla niimoodi, siis te peate selleks tegema praegu vaeva nägema, et siia tagasi laua äärde tulla. Nende tingimustel hea laua äärde. Mis see tegevus siis oleks? Selle mõtlete ise välja, sellepärast, et kui see enne viskab granaadi, siis mõtlete... Algus teeme siis nii, see ikka. Ükski mitte pahamassa vaesi, vaid see, kuidas on nagu nii põhjalikult ei ole mind nagu solvatud selle protsessi käigus. Ma väärin seda. Võib-olla kas teistes situatsioonis külla kohta. Poolt sammu või selleks, et seda teha. Aitäh, jõudu!